Hanya baik sepantun rabak pesisi dia yang menyentan kau. Janta lado juo, lado digoreng di kuali, janta manjo juo, den lah babini cik lai. Kurang aja ayam jantan kau. Dia aja ayam jantan di baso, ayam jantan di Bukit Tinggi sama seperangai. Asa bini nyola maram, nyu hilang. Burung puyuh. Nang kambo tanyuan, gadang badan no atau ketek? Panjang ikuan no atau singke? Tigo jari no atau empe? Ragunya Pak. Tigo no. Tu mangko puyuh tu kalau no kabatalu no ndak barani membuat sarang di batang kayu do. Kalau enggok di batang kayu tu mencakam. Tabang menumpu. Baja no ka mencakam, jari no tigo se kemuko tu. Ana mencakam tu ada di lekang cik tu. Celik lah buruang balam kai. Atung konyo dalam samak saya membuat sarang. Kini bertanya lomba jelek. Ba mangko badan puyuh tu ketek jari no tigo iku no singke. Ndak bisa tabang tinggi-tinggi membuat sarang dalam samak asabok no kira. Ndak tahu je dah. Lah selama ku duit ndak ada nan tahu. Tapi sekali gua ibu tarang lo di rumah kau di. Puyuh tu bu, kau mau bisa menangis awak. Kau manusia meniru mereka tu menangis awak. Puyuh aku bini no tak tahu juntuang tu bu. Bab itu Ustaz, lah sudah no batalu biar 3, biar 7 no pai saja. Tak tentu di no talu aku kedingin. Talu aku harus diarami supaya jadi anak, tak tentu di no pai saja. Alam angko senyum no puyuh jantan ko di pematang sawah. Kamala bini dan nari paujan talu ka diarami no pai. Karena no bertanggung jawab talu itu hasil kerja sama mereka berdua, maka dia erami telur itu. Puyuh jantan ko na maram. Sambil maram tu nyo imbau jo bini nyo. Ibu mendangapa puyuh membau bini ko. Siang malam tu dan bini ko ndak pulang sampai talu mana teh. Lah pandai anak ko tagak bertanya, "Pa, awak cari buruang balam ado mama apa? Awak mama awak pa?" Anda ibu nak ngaratok anak puyuh tu. Ndak bersuruh you biar no. Sabar selana amang hilang, nak tentu rimbo mati, nak tentu kubur kama kapa cari nak. Sabar saya nak apa kalai. Itulah kalau padusi ndak beres. Model itu. Jangan ditiru ndak? Mati pajak tu kawan. Akan main dua puyuh tu Ustaz. Tu itulah. Mencari laki lo je le yo gata nak ada pihak gata. Lah do lakinya laki lihat. Lah batalu lo jo laki baru tu nya tabang lah le. Laki dah baru kalau marah minta lu. Baiko balaki lo je le lah banyak lo talu tu nya pai le. Jadi haji ko ado baladang-ladang. Siang para basuo dia haji puyuh betino tu dah biasa lah. Nyo gilo balaki panjang bah. Itu sebabnya. Jadi jangan ditiru berumah tanggo serupa puyuh. Tani ayo anak awak. Kalau untuk apa-apa ko, untuk ambo, untuk beliau, untuk saudara ambo ko, jangan ditiru apa ayam. Ya. Ada laki-laki ko na bentuk apa ayam menggereseh panjang lah. Nampak ayam betino tu ndak nampak ayam betino, dah asal nampak cir. Atu dapat jaguang nyembonnya. Kakak. Ni muka suiknya ada. Nyumpannya jaguang.
Tapi ayam jantan ko yo gagah bu. Bulu rambainya yang dirusuk tu panjang. Susu runciang. Ranggah tinggi merah tu kuku balengge. Kuku. Atau padayo yang betinonya. Abagi hanse badan ndak melapor ke Pak Kuah dak. Mencalik calon laki ko gagah. Lihat. Ada acok bertamu jaya menyantan ko tu keluar talu lah. Lai sayangnya kawak, lai melaki awak maram. Sabalun ayam batino maram tu bulunya berkilik. Amo alunado, badan barisi, bahenol kicik orang wak. Tapi kalau lah mulai baram, badan kurui, amo banyak, bulu tangga, baun bertukar. Tak ketuju dia menyantan. No ndak datang-datang. Ada ayam jantan nampak ribu mantan jaguang kawini no sedang maram dalam sangka. Ndak ada. Nya ndak pulang-pulang. Amo ju ayam batino ko lai sabar. Ia ramino talu ko sadon. Ibalik-balik no jo muncul no. Supaya talu ko jan dingin sabalah. Itan no buang ayen no. Tu mengko ayam maram tu turun sekali-sekali sekarang tinju ko buang ayen. Itan no supaya talu jan dingin. Lama nate dari talue, tiba di luar. Kalau nampak alang, kemenangko, ayah dia tahu no anak. Curr, menyuruh anak kau lantama. Tu yang betino salah tu. Nanjantan cakon tak ada nakik-nakik. Sampailah tumbuh bulu. Ya kan? Aba sobok lah. Suaminya kau di belakang simpang tembok. Ya. Dah. Dalam mona udah ndak pulang dah. Anak udah lama natih katanya 20 anak udah gagah-gagah serupa udah sadonya. Ambo ndak pendandam dah. Pulanglah udah balik. Kita carian anak ko berdua salapik sakatiduran awak balik sabanta sakalang ulu. Samo kita kakehan anak ko berdua yo dah. Karanca usul bininya tu dah dogenyo mengadu ke pengadilan no. Ya. Hanya baik sepantun rabak posisi dia yang menyantan kau. Janta lado juo, lado digoreng di kuali, janta manjo juo, den lah babini cik lai. Kurang aja ayam jantan kau. Dia aja ayam jantan di baso, ayam jantan di tinggi sama seperangai. Asa bini nyola maram, nyu hilang. Ya kan? Itulah kaum muslimin tarati ayam. Nah, lapa buah tu? 2 kan? Nah. Kini bertanya mbok ibu-ibu sekali lain. Kan? Tiuk rumah makan kini kalah banyak gulai tiak lado jauh. Asalnya di mana dulu tu? Di Kota Gadang, ya tu. Gulai tiak Kota Gadang namanya dulu ya. Kini sampai ke Padang lah pandai orang buat. Semua juga kerupuk sanjai. Orang Cina lah buat kerupuk sanjai. Sepanjang jalan ke Jakarta, di mana ada orang buat kerupuk sanjai. Dulu you kerupuk sanjai, orang sanjai yang membuat. Kini tak lah. Ya kan? Apa pertanyaan ambo ke ibu? Tak lo barek. Ba mangkoi tiap ko digulai jauh. Asabok no. Tidak je tahu dah. Pada payah na ibu berfikir dia ada semenarangan. Itiak kau kan banyak bini. Di mana tahu Ustaz? Ambo ko balau itiak masuk ketek. Jadi kalau ada itiak batino gak 5 balik ku, tu nan jantan paling banyak 2. Paling banyak 2. Kalau didengar bunyinya, suaranya, mana kareh suara itiak jantan itiak tino? Kareh nama tino kan? Dan jantan kau rasa nak ke mana lok, dah itu saya bunyi. Tapi tagih 2 balik bininya. Itiak batino kau eboh kandang ni, lebih-lebih kalau watalu eboh. Sampai wah, itu kejunya tu
Beko lah sudah bini ko batalu batanyo iti jantan. Lah sudah batalu dia. Alah bang. Aramil talu ale boleh jadi anak. Rupo iti batino ko bu pahlawan kalaki sadonya. Jangan ditiru tu ndak. Malawan saya kalaki sadonya. Katanya. Sapa dia tu ikut dia majan talu. Ada nyong suruh maram. Wah lah maram je. Ganti-ganti ya aja. Cuitu itiak betino ko sadonya. Itiak jantan ko tu ndak muah lo maram lo. Talua banyaknya itu ikunya. Antadi ma dape akanya nyo sarayong ka induk ayam maram italua ko. Induk ayam ko kok barako lah dape fi ndak lo tahu mo do. Aba terimo lo maram italu itiak. Ya. Lain manateh 3 pakan? Indak 5 pakan mangko manateh talu itiak ko taba. Lah keluar dari talu lamo induk ayam ko tamanuang. Bang ko tamanuang na. Anak balainyo awak. Ati bo kawan no dari Muaro Panes Solo. Wah tamanuang ka. Dewa cotok wak runciang dia picak. Orang Muaro Panes kan dia itu injil. Dicubo majana ko mangakeh. Tapi nyo baranang masuk air. Lah tipih kuku mabalik dia teh pematang. Lah modong cotok mencari makan. Nana indak sekampuang Jawa. Anak kaya awak kadari. Itu ayam baranak itu. Jadi salah kaprah ayam ko maram italu itu. Lamo-lamo anak itiak tu gadang dari kecil ga gadang. Nan induk itiak jo biaya itiak cako jo paknya gaik. Karena anak ko ndak dipelihara saja dari talu ndak berketahuan no jo awak. Kadang-kadang awak lah gaik tu karemeti bagai asam murek. Kan perlu dibimbing tu. Anak ndak amu membimbing ndak tentu di orang gaik no tu ndak melihara no dulu. Supaya jangan mati percuma saya atu mengkubi gula hijau tu sabak no. Kena tu mati sana lah di Nabi orang capek. Di gula hijau. Aku ingin lawak laki-laki ko di gula hijau anak siu-siu anak. Nang kaditiru berumah tanggo ko ba buruang balam. Balam ibu lagi perhatian. Paruhnya kau merah mah. Tidak pakai lipstick itu dah. Rancak paruh itu. Balawa itu. Untuk ukuran balam rancak. Kemudian bulu kudunya rintik. Panjang. Ya kan? Bulu ikunya sampai ke belakang. Kalau nyoba jalan rancak goyang. Nyo kan ada jalan kadang-kadang tu tidak tabang saja. Apa mengko balam tu rancak. Saboknya suami istri sayo sakato. Kebetulan talu no duo no. Kalau maram balam jantan tu malam betino tu siko, dan jantan enggak siko bu. Nyonien bininya tu maram. Sebab bekonyo tersasak buang air gitu. Atau ingin mandi lah ngek badan atau mencari makan. Dek suaminya di belakangnya tak perlu bersorak-sorak. Dan tersasak pipis. Berbisik senyanya. Alah, apa ilah cik suaminya? Hanya gantian. Nombor tino tadi pai pipis mengirai bulu. Makan. Lalapelo rangkik-rangkik no ko. Ano lenggok siko. Suami ko maram 10 hari. Ya kan? Habis ko hari nang kasawale suaminya kalau ada masalah dia udah kata cik. Hanya ganti lah dari bininya balik. Sehari sudah tu talu menateh. Lah menateh talu baganti-ganti no maja makan. Ndak langsung padi lagi ana do balatuang. Nam putih-putih tu talu langau tu enggoknya dibangkai. Manateh jadi belatuang. Itu nan diambil dek balam tu kalau nak dah. Suok no anak.
Lagak gadang je biko baru nang kareh padi. Sama je wak. Ibu ada magi kelio jari anak bayi. Nah, ada. Yang suan-su dulu. Iya kan? Abai ko baganti-ganti nyomaja tabang. Kalau nampak di ibu balam di kampung-kampung kan banyak tu. Nyoba lurui sekate tu. Coroket katanya. Atunya tajun lo kawah. Tu nyomaja anaknya tabang. Atu mengko anak balam tu rancak. Kenapa? Karena papa dan mamanya tidak pernah bertingkah. Tidak pernah berkhianat ke rumah tangga mereka. Mereka selalu membina dengan baik. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ini bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.